Aku benar-benar merasa bersalah. Kamu bisa menebus rasa bersalahmu dengan cara menjadi istri aku. Hah? Apa? Aku seorang duda. Dan aku yang akan menggantikan posisi anak aku untuk melamarmu. Maaf, Peralatan yang kamu buat itu untuk bisa menolong kami kan? Gue sumpahin lu gak dapat jodoh seumur hidup. Semoga lu dapat jodoh orang bulan atau alien. Permisi. Yaudah, kita pergi. Tenang Putri, masih ada saya. Amit amit. Kamu benar-benar bodoh. Tinggalin aja apa susahnya sih? Pilih salah satu beres. Apaan sih? Kalau aku nggak mau, kenapa aku yang bilang bodoh? Nyolot ya. Lu itu cuma numpang di sini. Yang anak nyak sama babi itu gue. Jadi lu jangan songong sama gue. Putri, Babe jangan galak-galak sama Kak Putri. Diam, gak usah ikut komen. Arimi, Jessica, cepat kejar dia. Takut dia kabur. Ayo, ayo, ayo. Nya lebih khawatir dia kabur, anak angkat yang gak jelas daripada mikirin aye yang susah payah hidup berjuang di kota. Yang mau ke kota kan lu sendiri. Yang ngerasain susah senang juga lu sendiri. Nya sama babe mah nggak pernah nyaranin lu buat pergi ke kota. Kalau aye nggak pulang, aye nggak tahu tuh Nya sama babe hidupnya udah setengah kayak gini. Aye kan gak dikasih tahu. Heh, lu ngabarin lu kemana, Ferdi? 5 tahun lu ngilang. Lu yang kagak ada kabar. Stop, jangan bertengkar. Cempa pusing, Cempa ingin hidup tenang. Loh, Putri, kamu ngapain di sini? Tadi ada 2 pangeran yang datang ke rumah. Terus dia mau melamarku. Wah, ngelamar? Terus? Aku nggak mau. Nggak mau? Alhamdulillah. Tapi... Tapi apa? Tapi Bang Ferdi sama Kak Arimi menerimanya. Loh, yang mau dilamar kamu apa mereka sih? Itu dia. Makanya aku kasih syarat yang berat supaya 2 pangeran itu tidak bisa memenuhinya. Tapi... Tapi apa lagi, Putri? Tapi dia bilang aku bodoh. Aku so jual mahal. Padahal aku tuh... Ngapain kamu di sini? Pulang. Mau kabur sama mereka ya? Jangan asal nuduh. Putri Bambu nangis karena ibu kamu. Kelly. Maaf Kak, keceplosan. Ah, lu mah keceplosan mulu. Oh, ada yang curhat. Kamu nggak suka kalau aku sama Bang Ferdi marahin kamu? Kita lihat aja nanti di rumah. Bilangin Bapak, Bu. Dia udah cerita ke mereka-mereka. Dasar lemes. Ada juga kamu yang lemes. Ayo, ikut pulang. Stop. Kalau kalian nggak bisa jaga mulut kalian, kalian nggak usah jalan sama aku. Ayo. Kak, tungguin, Kak. Apa ini jalannya? Percuma, jauh-jauh nyamperin dia, ujung-ujungnya ditolak juga. Udah pangeran, cari yang lain aja. Ah, umumin di sosmed, Cek. Pangeran sedang mencari jodoh. Pasti banyak tuh yang ngantri. Tapi ini nyari jodoh ya. Bukan buka lowongan pekerjaan atau pemilihan Miss Fotogenik. Itu Putri lama-lama ayat teluh juga ya. Telur. Telur ayam apa telur bebek? Telur ceplok. Ngelawak lu. Ya saya kayak gini kan, biar pangeran nggak bete. Ngomong-ngomong, kita jalan mana nih? Kok nggak lewat jalan yang tadi? Nah, ini namanya jalan motong. Kalau kita lewat jalan biasa, takutnya perampok itu jigat kita lagi. Iya deh, lu sih. Mau menghindar dari gue lu ya bertiga, ha? Kita kagak ada apa-apa. Tuh. Ya, jangan bohong. Perampok gak bermutu. Sekarang kagak ada pilihan lain. Ayo kita berantem. Pangeran, emang pangeran berani? Kagak, so berani aja. Kali aja dia takut. Kalau dia kagak takut gimana? Kita minta maaf. Aduh. Bang, jangan mati dong. Kamu memang pantas untuk dicintai oleh kedua putraku. Ini kedua orang tuamu. Iya. Silakan masuk. Saat ini, aku sedang dilanda pukulan yang sangat berat. Dua pangeran penerus tahta kerajaan aku tewas sepulang melamar Putri Bambu. Kami amat sangat berduka cita, Baginda. Kami nggak nyangka begitu tragis nasibnya para pangeran. Istilah yang lebih tepatnya, apes. Demi cinta, mereka harus mengorbankan nyawa. Aku benar-benar merasa bersalah. Kamu bisa menebus rasa bersalahmu dengan cara menjadi istri aku. Hah? Apa? Aku seorang duda. Dan aku yang akan menggantikan posisi anak aku untuk melamarmu. Maaf Baginda, aku tidak bisa. Kalau kamu dan keluarga kamu tidak mau menerima lamaran aku, kamu dan keluarga kamu tidak aku izinkan untuk tinggal di wilayah kekuasaan kerajaanku. Putri, Putri, Gusti Raja, Putri. Maaf Baginda Raja. Patih. Putri, tunggu, Putri. Kakek Dapa. Ancaman raja itu tidak main-main. Apabila Putri Bambu tidak mau menerima lamarannya, mohon maaf. Kalian harus segera pergi dari wilayah kerajaan ini. Loh. Kakek! Putri! Ya Tuhan, aku bingung. Aku tidak bisa menerima lamaran raja tua itu. Hatiku sudah tertambat pada Sumeru. Aku tidak mau menikah walau raja bergelimang harta. Lebih baik aku nggak usah tinggal di rumah ini. Mendingan aku pergi ke bulan aja. Kamu siapa? Aku Dewa Bulan. Aku mendengar permintaanmu tadi. Permintaan apa? Permintaan kau ingin pergi dan tinggal di bulan. Itu tadi hanya ungkapan kekesalanku saja. Aku nggak sungguh-sungguh. Terlambat. Aku sudah turun ke bumi. Tapi aku tidak mau tinggal di bulan. Beneran deh, tadi aku nggak sungguh-sungguh. Tenang saja. Kau tidak akan pergi sekarang. Tapi nanti beberapa hari lagi. Pada tanggal 15, saat bulan penuh, kala purnama muncul di langit malam.